Takk fyrir. Góðan daginn, velkomin. Ég heiti Pétur Hreiðarsson og ég ætla að bara segja örstutt um mig. Ég sem sagt kem úr upphaflega úr stórseiminum og hef aðeins verið í hérna öryggismálum undanfarin segjum svona 3-4 ár slys. Og það sem ég ætla að tala er Squirrel sem fundið upp af þessum manni hérna. En hann hefur einmitt líka sama bakgrunn og ég. Hann kemur líka úr storage og hann sá sem að fann upp orðið malware. Hann kom með hugmynd að nýrri tegundaauðkynningu sem heitir upphaflega átt að heita hérna Secure QR Code Login árið 2013 en síðan þróaðist aðeins og breyttist hérna hætti og féll frá sem sagt QR kóðunum og núna heitir það Secure Quick Reliable Login. Og það sem að þetta gerir að þetta eyðir þetta opin staðall sem að eyðir þörfinni á notendanöfnum og lykilorðum. Þetta ekki endilega það sem að staðallin sem slíkur er komin til að vera og mun líklega verða það sem að mun verða aðall eða svona helsta auðkenning á næsta áratugi. Það eins og ekkert víst að þessi staðall verði endilega sá sem að muni verða algengastöður í notkun og þess vegna ég ekkert endilega að fókusa rosalega mikið á það sem sérstakt við Squirrel, heldur meira sem hugmyndafræðina og hvað það sem að þetta þýðir í nýri nálkun. Hér höfum við, ef við sérst að skoðum síðan af hverju þurfum við að losna við lykilorð. Og ég held að svarið því mjög einfalt. Við þurfum bara að skoða algengustu lykilorðin 2018, að gefa út listi á hverju ári og hér sjáum við þau koma upp. Það yfirleitt alltaf sömu lykilorðin sem koma hérna. Og ef við hugsið að svona, lykilorð í sjálfu sér rosalega einfaldur hlutur. Það rauninni bara sannað fyrir mér hver þú ert. Þannig að ég sé ekki að veita aðgang að einhverjum sem ég á ekki að veita aðgang að. Og við höfum notað í gegnum árin ákveðna stærðfræðiformúlu eða stærðfræði vandamál sem er ekki hægt að leysa sem heitir nú man ég ekki að því að maður náttúrulega búið síðið og þetta er ekki svona en upphaflega þess að það eru tvær stórar príntölur sem eru margfaldaðar saman og með þessari aðferð getum við ekki niðurstöðinni getum við ekki fundið út hverju upphaflega tvær príntölunar eru. Og þetta basinn á öllri dulkóðun og lykilorðum í heiminum í dag. Þessi lykilorð hér, hver eru með þessi svona lykilorð? Það alltaf engin sem ekki nefnir það. En hér sjáum við alveg alvestu lykilorðin. Það eru til fólk sem að kannski séna lesta hugsa kannski hérna þegar ég sá hann fyrst þá hugsa ég hérna númer 20 hugsa að þetta er víst gott lykilorð. Þegar séna að skoða lyklaborðið þá sjáum við nei þetta er ekki gott lykilorð. Og einn af hlutunum sem að við sem bæði erum í öryggisiðnaðinum eða erum í upplýsingatækniiðnaðinum gerum okkur oft ekki grein fyrir hversu ólæsir svona almennu notandi á öryggismál eða svona kerfis skilning. Og sem mér finnst þessi mynd til að sýningu núna rosalega góð því hún setur okkur svolítið í
þetta hugarástand sem að þessi almenni notandi í og hér stendur something happened and you need to click OK to go on with things. Certificate mismatch, security, identification, administration, common, intercept, input, TNI, Snowell, Foxtrot, Omega Force. Og síðan kemur eitthvað technical crap, more technical crap, Howin, Grayin og Lunch, Photon, Torpedoes. Þetta svona, finnst mér, sýnir aðeins, setur okkur aðeins í þennan skilning sem að venjulegur notandi þarf ofta að vera að glíma við þegar hann fær alls konar öryggisviðvaranir eða einhvers konar prompta og segir, þetta hérna gerðist og þá verður maður bara að stressa, ég veit ekkert hvað að gerast. Og þar að leiðandi er voðalega erfitt að ætlast til þess að við erum rosalega mikið því að setja ábyrðina á notendan. Bæði framleiðendur og þeir sem reka svona upplýsingafyrirtæki segja að þú erður að vera með víst, góðu lykilorð. Og eina af fyrst reyndum við að hérna bara láta fólk vera með góðu lykilorð, augljóslega gekk það ekki með listan sem við sjáum á hann. Þá erum við konum með svona lykilorðreglur. Og þær virka þannig að við erum með kannski lágmark 8 til 12 stafi, það þarf að vera há og lágstafi, þau þurfa að vera með tákn og þau þurfa að vera með tölustöfum, þau mögum ekki vera þau sömu fjör og undan og síðan þarf við að breyta þessum lykilorðum á þriggja manna hresti. Þetta þurfa að gera kannski fyrir svona 50-60 aðgangskerfi. Og þetta eigum við alltaf að muna og með þessum hérna reglum. Og þetta, ef þú hefur engan skilning, þá er þetta eiginlega alveg vonlaust. Og þá gerist svolítið sérstatt, sem ég ætla að sýna ykkur, og mér hefst þetta hérna, ég ætla að sýna ykkur aðra mjög skemmtilega mynd. En mér hefst, hún hérna lýsir þessu vandamáli alveg fullkomlega fyrst mér. Það tekur smá tíma að fatta þessa mynd, en ég ætla ekki ykkur smá tíma að þessu horfa hana. En ég sjá hérna, það eitthvað skrítið hérna þessari mynd. Hérna erum við með stóran rafmagnsmótor sem jarðtengdur. Þetta tæknilega rétt sem einmitt besta tegundin af rétt. Þegar við erum með tæknilega rétt en engan skilning á því af hverju að gera hlutina, þá gerist þetta. Og þetta verður lykilorðið sem við fáum þegar við förum með policyð. Hver með svona lykilorð? Þetta eitt algengasta lykilorð í policy-reglum. Þess vegna, þegar við erum komin með einhvers konar íþyggjandi kerfi sem við getum ekki fyllt eftir vegna þess að við höfum ekki minnið til þess að munið allt saman, þá finnum við okkur einhvers konar leið framhjá því og ef að hérna við erum þá þærlegandi að vinna gegn okkar tilgangin og endum með svona jarðtengdan mótor eins og við sjáum hérna. Hérna síðan dæmi hvað svona helstu leka eða password mál sem hafa farið í undanfarin ár. Og ég vona ég verið ekki rekið fyrir að segja þetta, en hérna, ef þið ætla að ráðast einhver stærinn, þá þurfið þið yfirleitt aldrei að snerta eða gera nokt skapa hlut á það fyrirtæki sem ég að fara inn á. Það eina sem þurfið að gera að leita að einhverjum af þessum gagnabankum, sem eru með, kannski var Jón Jónsson, að Orgo skráður í Asli Madison og hann nota lykilorðið haust 2014. Hvaða lykilorð ætli hann sem í dag? Þetta eða einhver sem var með dolla 15, nú hann á svo hund sem heitir dolla,
þá þurfi bara að komast að því hvað hérna gælutina mér núna og þá mér lykilorðið. Þetta það sem að. Við erum með kerfi sem algjörlega andstætt því hvernig við okkar eðli Ef við skoðum síðan lausnin á þessu, og þetta það sem ég vona flestir hérna sé að gera, að nota einhvers konar password manager. Og það sem þeir gera, hérna dæmi nokkra, það sem þeir gera að þeir taka þetta vandamál sem við höfum við, sem að þurfa að muna lykilorðin okkar, og þeir verða raunni minnið okkar. Þannig við þurfum ekki að hérna, muna þetta allt saman. En í rauninni þetta rauninni bara áframhald að gamla kerfinu sem þýðir að núna erum við bara búin að setja ábyrgðina á þriðja aðila sem password manager okkar. Ef við skoðum aðeins svona aðferðir, svona helstu árásar aðferðir sem að fólk notar við hérna þegar hann veiða fólk til dæmis það sem við kallum hérna DNS spoofing. Og þá rauninni þykjust við vera einhvers konar síða og þegar að notandinn heimsækir síðuna sína þá veitan ekkert að hérna færa þessa skrýtnu certificate villu sem við sá áðan ítir ok og síðan fyllir hann inn login upplýsingarnar sínar og þá notandinn búinn að stela lykilorðunum og notanafninu. Og þetta svona þessi helsta ein af ótal mörgum aðferðum til þess að stela aðgangsheimildum. Það inni flestar, ég myndi segja 90-95% af árásum snúast að einhver leit að stela þessum upplýsingum. Hér kemur síðan annað mjög stutt dæmi bara þannig að notandinn vill geta tekið þessu ekki lýsjóð. Þessi notuð þarna, hann loka syngst þar inn og þá getur annarkvort árásræðali sniff eða komist inn í milli sem eða mannið í milltak eða hann getur einfallega ráðist inn á hinn þjóninn sem þarna og þar að leiðandi hann búin að fá aðgangsupplýsingar sem eru að þessum notendum. Þessar upplýsingar sem við erum að gefa út allt á okkar hérna á vef þjóna bæði hvort sem það einhvers konar Reddit síða eða einhvers Dated síða eða whatever. Þær eru allar með notendanöfnin okkar og lykilorð og yfirleitt e-mail. Þessar þrjár upplýsingar ganga kaupum og sölum á svarta markaðnum. Og það er líka gaman að segja hérna þeir sem voru með LinkedIn áður en að lykilorðin þar láku. Það eru ennþá bottar í dag sem eru að leita eða fara í gegnum hérna aðganga og leita að virkum aðgöngum. Og það má segja að ég held að það var Sky í Bretlandi sem voru lenti í að vera hakkaðir fyrir 2 árum síðan. Og síðan þegar þeir fóru að skoða hvernig það gerist, þá komust þeir að því að þeir voru ekkert, það var aldrei brotist inn til þeirra. Það var eins og var eitt starfsmaður hjá þeim sem hafði verið, notenda upplýsingunum hans, hafði verið lekið á LinkedIn og þannig varð öruð þeir fyrir árás. Þetta sagt, vandamólið og það tvær nálganir sem að við höfum verið að leysa þetta í undanförnum ár. Meðal annars fyrsta nálgunin sem að myndi segja þessi systematic key algoritmi sem að snýst þannig að í staðan fyrir við séum að senda lykilorðin yfir línuna, þá það aðeins gert í upphafi og síðan aðeins sendar challenge eða
sem að sænt skilaboð á milli þann sem að loka sinn og það sem að fara er að auðkenna. Þessi myndi sig svona yfirleitt held ég að þetta sé kannski algengara heldur en það sem að senda lykilorðin yfir. Hér síðan þessi aukynning sem að Squirrel er. Þessi aukynning er sérstu á PGP staðlinum sem að virka þannig að við erum með public key og síðan erum með private key. Og með því að vera með public og private þá þurfum við aldrei að senda nein lykilorð eða aðgangsupplýsingar á aðlan sem við erum að auðkenna okkur við. Við ætla aðeins að útskýra þetta, hvernig þetta virkur. Og bara svo til þess að aðeins að hérna, útskýra, það sem ég hef verið að segja hér engar nýjar fréttir fyrir sennanlega þá sem að eru vel að sér í þessu málum og ég þarf að garantera það að allir hérna inni hafa notað þessa aðferð sem ég að tala hérna. Þannig þetta ekki eitthvað sem eitthvað alveg splunku nýtt. Þetta til og þið hafi öll notað þetta. Og hér sem sagt dæmi kerfi sem að nota þetta, þessa nálgun. Og það til dæmis Facebook. Þegar þið farið einhver stærinn, og þið vilja fara, já, þú þetta vera skráður hérna inn til þess að geta farið og hérna nota þessa síðu við allar skráður, þá getur sagt sign in with Facebook. Og þegar þið gerir það, þá þið að nota þennan staðal. Þá þið sem sagt að hérna, láta Facebook auðkenna fyrir ykkur. Og það virka þannig að þegar þið farið inn á einhverja síðu og síðan segir, hver þú? Ég þessi, sannaðu að þú sért þessi og þá kemur bull stað eða bull texti sem að síðan sænaður með private keyinum og verifæður með public keyinum. Þetta það sem að nákvæmlega sem að Facebook gerir og þessi stað sem ég að tala nákvæmlega svo sami nema hérna eru ekki að láta Facebook vera þann sem að sérum þetta fyrir okkur. Við erum þeir sem að eigum private lykilinn. Og hér sjáum við þess að aðeins nánari útskýringu á því hvernig þetta virkar. Þegar að við auðkennum okkur, þá fáum við byrjum að því að hérna við segjum ég þessi hér og þá segir bara ég þessi public key hérna. Það sem allir vita og allir fá alltaf upplýsingarnar með alla public lykla, þá það eina sem að síðan þarf að segja, ok, þú þessi, sannaðu fyrir mér að þú sért þessi. Og hann sendir þá eitthvað random string sem að síðan sænaður með private lyklinum og með því að sæna hann með private lyklinum, þá getur verifæða hann með public lyklinum. Þar að leiðandi, ertu búin að sanna að þú sért þessi notandi án þess að senda notanafn, lykilorð eða neinar persónulegu upplýsingar. Þannig að með þessari aðferð þá hefur við eru ekki hægt að taka sniffa taka netið, það ekki hægt að taka ára ráðast á sagt, aðgang, þann sem að veitti aðgangi því að aðgangsupplýsingarnar á vefsíðunni sem þú auðkenntir inn á eru gagnslausar fyrir alla nema hann. Þannig að þú hefur ekkert á því að græða á því að harvesta lykilorðin af þessum eða þá sænuð message sem eru á þeirri síðu. Þannig að það raunni við erum þá búin að taka attack surface eða attack vektorinn úr því að vera út allt, eins og hann í dag, niður í einn punkt, sem private keyin.
hann þarlegandi allt saman. Og við vitum í gegnum árin að með því að vera með einn lykil, þá augljóslega, svolítið mikilvægt að passa upp á hann, en við höfum það sem að, veitum einhver hérna hvað rainbow tables eru? Það nokkur. Svo ég útskýri aðeins, eina algengum svona árásar aðferðum svo að reikna bara út alla mögulegar aðferðir við lykilorð og þá komum við stóran lista sem þátt bara síðan að bera saman og þá getur við fundið út lykilorðin miklu hraðar. Þessi aðferð möguleg vegna þess að við erum svo léleg í því hvernig við gerum hassið, eða notum hassið sem er lykilorðið sem búum til. Og kerfi orðin það öflug að þau geta reiknað mörg 100.000 lykilorð á brotusekundu. En við þurfum hins vegar ekki að gera þetta svona auðvelt. Því að ef við skoðum úr það sem kemur úr kryptoheiminum, þar eru menn sérfræðingar í því að reikna hass. Og menn eru líka sérfræðingar í því að gera hass mjög erfitt að reikna. Og með því að nota hass sem eru mjög þung, eins og þeim S-krift eða X11, eitthvað svo leiðis, þá eru komin með algoritma sem er ekki hægt að brútforsa, að því hann svo þungur. Það felst í sér þannig að í staðin fyrir að við séum að reikna einhverjar XOR eða XNOR, einhver reikni aðferðið þegar við gerum hassið, þá segjum við þú átt að fara þarna í minninu og síðan átt að fara þaðan þangað. Og þá erum við reyna að forsa algoritman að nota rosalast mikið að resursum þegar hann er að reikna hassið. Og þannig viljandi gerum við reikninguna eða reikniaflið mjög þungt. Og þarlegandi þess vegna þarftu ekki að vera með mjög fá eða sem sagt, þannig gætur þess verið með mjög einföld lykilorð vegna þess að þau það er svo erfitt að reikna við. En svona til þess að þessi útskýr aftur, við segi, með þessar aðferð, þá erum við búin að taka attack vektorinn úr öllum mögulegum svæðum í heiminum reyna, niður og bara eitt private key. Þessi staðall í dag er ennþá í prófun, það er til nokkur kerfi sem eru hérna að hafa talað áhuga á því að innlega þennar kerfi, meðan annars Google talaði um það að þeir myndu vilja sýna þessu innlega þetta. Síðan hafa önnur fyrirtæki, meðan annars Microsoft, talaði um það að þeir vilja starta samskonar staðli og ég las grein í bara seinti ári fyrra það sem þeir voru að tala um samskonar, ég man ekki hvað það heitir það sem þeir eru með, en það er nákvæmlega sama hugmyndafræði. Og svona til að taka saman, þá erunni aftur, aðal vandamálið í dag eru username og password. Við getum ekki ætlast til þess að notendunir okkar hegði sér eins og þeir eiga, eins og öryggisarfræðingar, því að við getum það ekki eins og sjálf. Og sem þú nefnið sem dæmi, það er sorglega staðreynd, en að fólk sem á meiri segja frelsi sitt eða lífið undir því að fylgja reglunum með lykilorð eða security, það getur það ekki. Og ég kannski frægast að dæmi þetta er hérna rústnest hérna njósnadæmi sem að nú man ég ekki heldur nafnið á því heldur heiti Það er í kalda stríðinu þá voru
rússneskir njósnarar í Bandaríkjunum og þeir voru með svona dulkóðunar streng sem þeir þurftu að nota. Þeir máttu aldrei nota sama strengin tvisvar. Þetta eru fólk sem eru sérfræðingar í öryggismálum. Lífið þeirra liggur undir en samt gátu þeir ekki fylgt reglunum. Og þeir notuðu sama strengin aftur einu sinni. Þannig að við verðum að vinna út frá því að það sé allt raunin, það sé svona. Og eina leiðin að eyða lykilunum. Með því eins og hérna þessa aðferð. Þannig að við förum úr lykilorðum yfir í proof of possession sem að þess að það sem að í staðinn sem hefur sért með lykilorð þá eru bara með public key og því sænum mann með private key okkar. Eru einhverjar spurningar? Yes. Já. Þessi spurningin ef þú hérna signar með private keyinn þínum, þá ekki að koma single point of failure? Jú, þú ert með það. Það sjálfsögðu single point of failure. Þannig að það mjög mikilvægt að meðhöndlun á þessum private keyli sé með þannig hætti að það sé hægt að hérna, verja hann. Og það líka annað sem kannski kem ekki inn og hérna, af því að það einu meira specific við þennan staðal, það er svolítið misjant hvernig staðalinn leysa það. Þannig ef að private lykillinn lekur út, þá getur revokað hérna, réttindin. Og það hægt að gera yfirleitt manni að þú hefur svona private seat sem einhvers konar recovery lykilorð og þegar að lykillinn verður compromised, þá getur þess blokkaðan eða gert hann alveg lokkaðan niður. Þannig að jú, þegar það þýðir ekkert að segja að það mun aldrei gerast, af því ég er svo góður. Það mun gerast og það sem þú gerir er að þá getur læst öllu í einni aðgerð. Og þú gerir það með þessum recovery seat sem að fylgir. Ef einhver hefur notað allimins hardware wallet sem eru svona kryptovalut sem hann úr hardveri, þá vil við eftir með þessast private lykla sem eru þar og síðan með svona recovery seat sem eru fylgja því og þannig getur raunni, þú getur þá alltaf recoverað með orðon, þannig að þú veist, út með þannig. En sjálfsögðu mun einhver líka gleyma því, veist. Einhverjar fleiri spurningar? Hvað sérðu? Getur þú antekið? Já. Þú getur dreift public lykilinn hversu þú vilt. Public lykilinn getur farið, það skiptir engu máli, það með allir sjá hann. Hann er ekkert endamál. Þú getur, vefsíðu getur geymt hann, það getur verið einhvers staðar bara lista eins og þú sjá allir ef við nota hérna einhver af þessum háskóla PGP lyklum sem eru í bóðið, það er bara, þú getur bara fara að fletta upp hverju sem er. Það er ekki flókið, það eina sem skiptir máli er að þú passir upp á private lykilinn. Hann er eina atrið, hann er eini attackvektorinn í staðum sem með 1001 attackvektora og 1001 mismunandi lykilorð. Þá áttu með eitt lykilorð sem private keyinn. Yes, ok, takk fyrir.